Bini un bia mas den e cas di Señor. Bo ta contento awe nochi? Amen, amen. Nos prome cantica cu nos ta bay canta ta bira cantica 306. 306. Si hala mi cerca mas y mas cerca bo na bo lado Salbador. Diga 306. Nos tur cantando. Mi ta di bo Dios, ma tende bo bos cu ta conta di amor. Ma mi kier subi den brasa di fe i ta mas serka Señor. O si hala mi, si hala mi mas serka di bo, serka e krus di mi Señor. Si hala mi serka, mas serka di bo. Na bo lado, Salbador. Consagra mi awor na bo obra, Dios, dor di gracia divino. Mi alma ta mira cu fe na bo, pa mi ta mas cerca bo. Si hala mi mas serka di bo, serka e krus di mi Señor. Si hala mi serka, mas serka di bo, na bo lado, Salbador. Oh e goso di un momentu so ku m'a pasa serka bo, ku m'a rudia huntu ku Señor e den komunion ku Dios. Si hala mi mas serka di bo, serka e krus di mi Señor. Si hala mi serka, mas serka di bo, na bo lado, Salbador. Ku Señor por hala nos mas i mas serka dje. Ta bera? Mi rumannan, awe nochi nos ta ban para riba e promesanan di nos Dios. Señor a primintí, El a primintí den Su Palabra, anto nos ta konfia i nos ta keda para riba e promesanan aki. Kiko bo ta bisa? Sinku unu ocho, sinku shen diesocho. Nos tur huntu. Para riba e promesanan di Dios, alabansa bo ta risibí di nos. Gloria den alturanan lo nos kanta. Para riba e promesa di Dios. Para firme, para riba e promesa di Dios Salbador. Para firme riba e promesanan di Dios. Para riba su promesa min por kai, ora tempestad i miedu ataka. Dor dje palabra di Dios lo mi triunfa, para riba e promesa di Dios. Para firme, para riba e promesa di Dios Salbador. Para firme riba e promesanan di Dios, riba Jesucristo su promesanan, mara na dje semper cu laso di amor, venciendo tur dia cu e Spiritu. Para riba e promesa di Dios. Para firme, para riba e promesa di Dios Salbador. Para firme, riba e promesanan di Dios. Mi ruman sabi ku semper nos por reklamá riba e promesanan di Dios manera di bisa den su Palabra. No deskonfiá, konfia. Anto yama riba Dios, riba su promesanan tur pero tur ora bai. Dios bendishoná bo e nochi. Rumannan bo nochi, nos ta kontentu ku nos a kòrda ku awe nochi nos tin sita ku nos Señor. P'esei ami di mi parti mi ta kontentu ku boso presensia kaluroso. Bon bini den kas di Dios, ku mi ta bini huntu pa risibí bendishonnan, informashonnan pa asina nos por krese spiritualmente den e kosnan di Dios. Den es momentunan aki mi ke invitá nos kada uno ku nos por lanta para pa orashon. No, nos ta bai nos ta bai pa e kantika promé. Skohe bida. Skohe bida. Anochi nos ta ban skohe bida i proklamá ku bida ta den dje. Nos tur huntu kantando. Bida i morto nos dilanti ta batayando pa nos kurason. Bon i malu kua lo bo skohe? Lo mi kompartí mi desishon. Bida mas koe. Sanador, Yu di Dios, Kreador eterno, skohe bida we. Proklama ku bida ta den dje. Shelu i tera nan ta testigua. Nos akshon ta mustra ken nos ta, ken lo gana den nos kurason. E viktoria ta bo desishon, bida mas koe. Sanador, Yu di Dios, Kreador eterno, skohe bida awe. Proklama ku bida ta den dje. Awa bibi strea i marduga, forsa pa e kurason kibra, pan pa supli tu nesesidat. Mundu mester konosé su amor. Bida mas koe. Sanador, Yu di Dios, Kreador eterno, skohe bida awe. Proklama ku bida ta den dje. Proklama, proklama ku bida ta den dje. Nos keda para pa oracion. Nos amoroso Dios, Tata Santu, nos ta alaba Bo, nos ta glorifica Bo, nos ta alsa Bo santu nomber. Danki, o Dios, pa a trece nos cada uno aki nan awe nochi. Cuan contento nos ta, Señor, pasobra Bo Spiritu Santu a guia nos y nos ta convenci di esey, sino nos lo no tabata aki. P'esey danki cu nos por a yega. P'e razon ey bendiciona nos grandemente, Señor, y tene nos cerca Bo. No permiti cu nada, ni ningun hende, ni nos mes ta separa hamas for di Bo, Señor. Pasna ora bo bini nos tur aki den nan Señor por tin parti ku bo ora bo bini na di shelu. Tuma enkargo dje servisio di Dios. Bendiciona esun ku tin bo programa na su enkargo Señor. Dotele ku bo Santo Espiritu usele poderosamente Señor. Permiti ku tur palabra ku sali su boka Señor por fortalese tantu e komo nos ku ora nos sali djaki nos por bisa ta bon ku nos tabata den bo kas Santo Señor. Pensioná nos un bia mas, esnan ku no por tei pa un motibu òf otro, Señor, ta ku nan kaminda nan ta, Señor, esnan ku ta na kaminda pa yega, laga ku nan por yega, asina huntu nos por alabá i glorifiká Bo santu nòmber. Pordona nos tur nos faltanan i kei ku nos wòrdu pa semper, nos ta pidi gradisí Bo den nòmber santu di Kristu Hesus. Amen. Amen. Laga nos sinta. Bon nochi rumannan. Nos tin nos ta ban den e parti di anuncio. Mi rumannan, en konekshon ku e bazar ku ta bai tin dia 29 di sèptèmber 2024, servisio di sabat awor shete di sèptèmber lo kuminsá mitar di nuebe. Mi rumannan, nos lo sali parti invitashon den bario di nuebe or pa dies or, i dies or nos ta bini iglesia bèk i iglesia ta kontinuá e ora ei ku e sabat skol, invershon, anto lès di sabat skol tambe. Lo tin algun palabranan di animashon igles pa igles i montaña. Me laga nos yega trempan pa asina nos por sali i parti nos invitashon pa e bazar. Tambe mi rumannan anunsio general Mia Kòrsou. Mi sa ku rumannan ta kòrda tabata tin den anunsio e parti ku Mia Empowerment pa bai keda na Akoya. Awel tin oportunidat ainda ku personanan por inskribí. Último fecha pa inskribí ta 15 di sèptèmber. Mi rumannan nos a mand'é den groepsapp di iglesia ke men hasta nos a manda e link na kaminda ku rumannan por inskribí. Mi rumannan nos ke tambe anunsiá ku dia 14 di sèptèmber próksimo ta bai tin ayuno i orashon. Nos ke pa tur ruman bisa otro pa asina nos por kuminsá prepará pa e dia aki lo ta un dia reverente kaminda ku nos tur lo ta mas serka di Kristu Hesus. Danki. Bon nochi rumannan tur. N'e momentonan aki nos ta bai presenta Brother Ethel Peters, nos un ruman konosí di nos iglesia. Mi ta pidi bosan atenshon. Danki. Bon nochi, bon nochi na tur hende. Spera ku nos tabata tin un dushi dia awe. Nos a reuní den e momentonan aki pa asina ku nos por ban pasa un rato asina riba un tema di salú. Ta spera ku na final nos por saka benefisio for di dje. Manera m'a komponé riba e folder e foyeto di promoshon, Salú, Dios su angelo. Ta salú, Dios su angelo. Anto ora nos ta ban dor di dje. Mi ta pidi bo awe nochi pa bo por abri bo Beibel den 3 Juan 3, un versíkulo konosí ku nos ta usa tur ora. Pa relashoná ku salú i nos ta bai un tiki un tiki asina mas profundo den dje awenochi. Tres Juan dos, buki e buki di Tres Juan dos ta bisa, Kerido ruman, mi ta resa pa kos bai bon ku bo den tur sentido. Pa bo por ta bon di salú, meskos ku bo bida spiritual ta salú. Awor e versíkulo aki, Juan ta bai un tiki, un tiki profundo, un tiki, un tiki mas profundo den dje. Laga nos wak e siguiente. No, laga nos ban den e tema mes, dispensa. E ta bisa Dios ta interesá. Aha. Wak, Dios ta interesá den nos kondishon físiko. Dios ke pa nos ta bon, pa nos ta bon di salú. Bon, anto e ta anhelá Pa nos disfrutá di un salú óptimo ta su deseo, ta su anhelo. Anto debí na e relashon será di e mente anto ku e kurpa, ora ku e alma òf e karakter ta prosperá, ta bai bon kuné, anto ora e kurpa tambe ta den un mihó kondishon pa ta salú. Kende ora nos ta. kuida nos kurpa, si mi por pone asina ei, ku nos ta hasi e konan manera mester ta, kome saludabel, drumi na ora, hasi ehersisio, tur e konan, e kurpa ta pone pone su mes den un bon kondishon pa e ta salú. Anto e ta anto si den kondishon pa ta salú, pero kontrali di esei ora ku nos ta deskuidá e salú, e kurpa i e ta i nos ta kultivá mal kustumbernan físiko, anto e ora esei ta influensiá nos bida spiritual tambe, nos bida religioso. Ke men di ora ku nos ta biba saludabel, si bo permití mi pone asina, biba saludabel, kumpli ku e ocho rekisitonan, e ocho dòkternan di salú, biba na un manera bon sin ta eksagerá, ke men biba bon. E kurpa ta pone su mes den un bon kondishon pa ta salú, pasobra asina Dios a krea nos. Pero si nos ta hasi mal kosnan, mal kustumbernan, anto e ora ei nos no por ta salú, anto e ora ei e ta influensiá nos bida religioso, nos bida spiritual ta wòrdu influenshá. Bon, nos ta sigui. Nos sigui? Ok. E Organisashon Mundial di Salú su definishon di salú ta esaki, mi purba tradusié na papiamentu, ta bisa sinti bon físikamente, mental i sosial, ekonómikamente. Anto no solamente e ousensia di malesa òf un un inkumbinensia. Ke men di pa pa nos bisa ku nos ta salú asta den nos bida diario, nos meskos mester ta bon ku nos. Si bo a kaba e pèrdè trabou awor tardi ei, bo ta preokupá, bo ta anshá, bo no ta salú. Bo ta malu. Sey, e e loke ta para skibi akinan ke bisa. Ke pa bo ta saludabel, tur kome se kana bon ku bo. Bo ta kuestioná e kos aki tur ora, bo ta kuestioná e definishon aki tur ora, pero esina Organisashon Mundial di Salú a pone. Tur kos mester ta bon ku bo. Un famia di bo a kaba e muri awor i bo ta preokupá, bo tin duele, e kos ta preokupá bo, bo ta yora, bo ta malu. Kla. Bo no ta saluda, bo no ta salú, bo ta malu. Bon? Nos ta sigui. Awor mi a pone un par di síntoma akinan. Bisa mi e síntomanan ku bo ta mira aki riba ki malesa nan por ta. Tosamentu, slijm, keintura, doló di kabes ku doló di kurpa. Ta síntomanan di kua malesa bo ta pensa? Akinan nos tur por partisipá. Grip. Verkoud, kiko mas? Asma. Nos por papia, trankil, nos akinan nos por papia. Tin hende tin un pensa un otro un un malesa pa e sintomanan aki? Algu otro? Ok, nan bèrdat ta e sintomanan di un verkoud, un grip, keseinan. Bon, ken di nos mira un un na nos kas, un famia, un miembro di nos por ta ta manifestá tipo di sintomanan asina aki, kuminsá pensa den direkshon di un grip, un verkoud. Awor aki verkoud nan a pasa, grip a pasa, polbido, awor aki ta covid, no bisa covid bo tin. Bo ke men verkoud su nomber a kambia bira covid. Bon, nos ta sigui. Ago, awor akinan nos ta mira ke Elena White ta bisa enkuanto di salú. Elena White ta bisa ku salú ta un tesoro balioso. Bon, kòrda bon, Elena White ta bisa, Salú ta un tesoro balioso. Pa bo mes mira den ki direkshon nos ta bayendo. E ta e rikesa mas grandi ku sernan mortal por tin. Posishon, honor, edukashon ta hopi buská. Kende tur hende ke tin honor, tur hende ke tin posishon, edukashon, nan ke studia bira tur tipo di dòkter, profèser ku tipo di kos asina. Pero e sigui bisa, Pero si nan ta na fabor di pèrdida. di e figor di salú, ningun di nan por sigurá felisidat si no tin salú. Mi no sa si nos ta kapta e idea. Ke men si bo tin sèn, bo ta sinta den den iglesia wak komo un milionario. Bo so deu komo un milionario sinta aki den, bo ta sinta te trana asi dilanti kinan pa mustra kon kon abo ta milionario. Pero si si e sènnan ku bo tin ku bo no tin salú, bo no tin felisidat. Ke men di e salú ta mas importante ku tur e kosnan aki, ku e edukashon, ku e sèn, ku e posishon, ku tur kos ku bo tin. Si bo no tin salú, bo no tin nada. Kon ora nos kon nos ta ora nos ta sinti doló di kabes? Bo ta sinti malu, bo ta tur kibrá kara tur largu ku tipo di konan asina ei den kamber será. Bon ta sali, bon ta come, bon ta bebe, bon ta saludabel, bon ta salú. Pero ora bo ta salú, bo ta move, bo ta hari ku tur e tipo di kos. Ke men nos por tin edukashon, nos por tin sèn, nos por tin posishon, pero si bo no tin salú, e kos ei ta e kos importante. Ta kòrda ku e ta un rikesa balioso. Akinan na Kòrsou mes nos konosé hende kan kan di sèn. Pero nan ta malu. Bo perde tur esei, no ta yuda bo ku nada. Bon, ke men di pa nos mira kon importante nos salú ta. Si? Si, bo a gasta tur bo sèn na bo salú pa bo pa bo por bira bon. Ki bo ta buska? Tur bo sèn ku bo tin, bo ta buska bo salú, anto sin poñ'é. So bo ta faya se blo bashí tambe, so bo no ta bai ku nada. Bon, ke men pa nos mira no, ku salú ta hopi, nos salú ta hopi importante, ku ta bal la pena ku nos por traha riba dje mas tantu ku ta posibel. Nos tur ta hasi fout, esei no sa kaba. Nos tur tin fayonan, debilidatnan, pero importante ta pa nos keda di focus pa nos traha riba e parti di nos salú. Nos ta sigui? Nos físiko, mental i e poder moral no ta di nos. E ta di bo, e ta di mi. Nos kurpa, nos mente, nos manera di biba, moral, nos moralidat, nos komportashon no ta di nos. Dios a permití nos ku nan ta fiá na nos dor di Dios pa wòrdu usá den Dios su servisio. Ken Dios a duna nos e kosnan aki, nos a, El a permití nos haña e parti físiko, nos tin un, un bon mente, nos ta komportá nos mes, El a fia nos nan pa nos por sirbi, traha den Su servisio. Ora bo, no den iglesia, no papia di den iglesia, den Dios su servisio, sirbi Dios. Anto mas perfecto nos salud ta, mihó nos lo ta, nos trabou lo ta. Mas salú nos saludabel nos ta, bo tin mas forsa, mas energia pa bo por funshoná den e servisio di Dios. Anto nos tur tin un un oportunidat, tin e oportunidat ku nos tur por funshoná den e servisio di Dios na e nivel di bida ku nos ta. Si bo ta mucha chikitu, bo ta hóben, bo ta adulto, bo ta hende grandi, na bo nivel bo por funshoná, pero e parti di salú mester t'ei. Bon, nos ta sigui. Awor wak, mi rumannan, un salú perfekto ta dependé di un sirkulashon perfekto. Sirkulashon, ta aki nan ta papiando di e sirkulashon di sanger den nos kurpa. Un salú perfekto ta dependé di un sirkulashon perfekto. E sanger ta alimentá e kurpa. Anto e salú di e kurpa ta dependé di e salú di e sirkulashon di e sanger. Bon, to mas aktivo e sirkulashon ta, mas liber di opstrukshon i impuresa e sanger lo ta. Si nos ta drumi henter dia, si nos ta drumi, nos ta sinti henter dia. Nos sirkulashon ta bai patras. Bo sa, ora mi sa tene charla, mi sa bisa hendenan den charla asina aki, mi ta spera ku akinan nan manda mi ku dos tres par di piedra. Mi bis'é asina. E doño di kas, laat mi pone di e forma aki, e doño di kas ta sinta den su veranda patras òf òf dilanti, den su barkon, dilanti òf patras, ku su pia riba stul, ku su sigá den su boka, anto e ta wak, permití mi usa un Nomber di un pais awor aki pa mi por pa mi por pone kon manera mi ta deseá bon. Anto e ta wak, no mi wak bon di iglesia, anto e ta wak e haitiano ta traha. Kapta mi? E doño di kas ta sinta den su barkon sea patras òf dilanti ku su sigá den su boka, ku su pia riba mesa, anto e ta wak kon e haitiano ta traha. E ta muri bai, e haitiano ta bin biba den su kas. Dikon? Dikon? Nos a kap, nos a kapta idea si, tòg? Nos a wak unda mi ta bai, e e meneer ei ku ta tra ta move, e ta tra. Sanger ta kore den su kurpa, e ta soda, e ta kima vèt, ku tur e tipo di kosnan. Pero abo ku ta sintá den bo veranda, den bo barkon, ku bo pia riba otro, ku tur eseinan, ki ta pasa ku bo? Abo ta bai patras. Abo ta muri bai, e ta bin biba den bo kas. Anto den ku e e ilustrashon aki nos tin ku kapta loke ta pará skibí akinan. Un salú perfekto ta dependé di un sirkulashon perfekto. E sanger ta alimentá e kurpa, e salú di e kurpa ta dependé di e salú di e sirkulashon di e sanger. Mas aktivo e sirkulashon E sirkulashon mas liber di opstrukshon i impuresa e sanger lo ta. So di tende di trombose? Trombose. Nos lo no tin trombose si mi bo. Mi sa ku awor segun mi ta bin un un video awor aki, si mi no ta ekiboká. Nos ta hasi e promé. Ora esun e promé video ki kaba, ora nos ta stòp e pa mi sigui. Kinan nos ta ban wak mas o ménos e sirkulashon, kon e sirkulashon den nos kurpa ta bai. Bon. Het bloed wordt rondgepompt via een uitgebreid stelsel van bloedvaten. De bloedsomloop kunt u zich het beste voorstellen als het cijfer 8. Het bloed komt twee keer door uw hart. Eén keer via een korte lus, de kleine bloedsomloop, en één keer via een lange weg, de grote bloedsomloop. De kleine bloedsomloop start in de rechterboezem van uw hart. Daar komt zuurstofarm bloed binnen. Dit wordt via de rechterkamer en longslagader naar de longen gepompt. In uw longen geeft het bloed koolzuur af en neemt het zuurstof op. Vervolgens stroomt dit zuurstofrijke bloed door de longaderen terug naar uw hart. Dan begint de grote bloedsomloop. Vanaf de longen stroomt het zuurstofrijke bloed door uw linkerboezem naar de linkerkamer. De linkerkamer pompt het bloed via de aorta uw lichaam in. Uw organen gebruiken de voedingsstoffen en zuurstof en geven afvalstoffen af aan de haarvaten. Het zuurstofarme bloed stroomt vervolgens naar de aders die het weer naar uw hart vervoeren. Daar begint de kleine bloedsomloop om het bloed weer te voorzien van zuurstof. Oké, laga e para einan stop e. Ke men nos ta mira ku nos U heeft sirkulashon, drie. nos sirkulashon di sanger, nos tur a siña esei na skol kleine ku grote bloedsomloop. Tòg? E ta kore pasa kleine, grote. E blou ta e E sanger pober na zuurstof, anto esun kaminda nos a mira kòrá ta esun zuurstof rijk, manera nos a siña. Bo si tin obstrukshon den e kosnan ei? Nos tin problema. Bon? Ok, nos ta sigui. No, no mas video. Bai na un otro presentacion. Sigui bai abou. Ya, ok. Awor, e salud di henter e curpa awor ta depende di e trabou di e parti respiratorio, respiracion, no solamente di rosea. Bon, ke ben di awor nos ta mira awor e circulacion, awor nos ta mira e e salud di henter e curpa ta depende di e trabou di e parti di respiracion, nos sistema respiratorio. Si nos ke tin salú, nos mester biba p'e. Sí? Ke men di, mi no por biba gewoon anto stens ku mi ku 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 mi mi ta salú òf mi ta bira salú. Bo tin ku biba di tal manera pa bo ta salú. Bon, awor pa nos tin un bon salú, un bon sanger, nos mester hala bon rosea. Nos mester hala rosea bon. Sí? Yo mi ripitié, pa nos tin un bon sanger, nos mester hala rosea bon. Un bia nos ta bai nos a bai Venezuela, Bucaramanga, Colombia, via Venezuela. Kore den sero asina. Mi sa ken a bai e e kongreso ei di Ministerio Personal, Aktividat Laika e tempu ei, na Bucaramanga, Colombia. Nos bai Venezuela, despues bula bai yega na grens ku Colombia, drenta bus, subi seru bai ariba, ba yega Bucaramanga. Ora nos ta ta te den top den kabei seru, den nubia ke kone asina, un di e koleganan di nos a kai flou. E bai leu. Pasobra kòrda bo nos ta den laria, no tin no tin bientu ta supla, ta puru, no tin bientu. Anto el a kai flou. Probablemente e ta la rosea muchu oppervlakte, leve, licht. El a bai el a bai flou. Ki men di nos mester por hala rosea bon. Importa, hopi importante. Bon, bo e pulmonnan, pa nan ta bon, mester tin aire puru. Semper di mi bida, bon, semper ora mi a bira adventista, mi a bisa ku mi hay un kas, mi ke tin un kas ku ta rondona di palu, palu grandi. Mi ta logrando mi obhetivo. Caminda mi ta awo aki, tin un par di bon palu, bon frescu, anto no tin hopi auto ta core, anto mi por hala bon rosea. Bo caminda bo ta biba, e aire ta bon, bo tin hopi polucion keseynan den e area cu bo ta biba. Anto si no tin esei, e ora ei ta bon pa bo por planta un par di mata ku ta bira grandi, pa asina ku bo por haña aire puru rondó di bo. So dikon pulmonnan, pa nan ta bon, mester tin aire puru. Mi sa ku rumannan ta kapta idea. Bon, awor nos pulmon, pulmonnan privá di aire ta manera un hende ku hamber. Privá di kuminda. Dikon? Dikon nos pulmonnan privá di aire ta manera un hende ku falta di kuminda? Nos por, nos por, nos por reakshoná. Entañando aire puru. Tin hende ku tin mas pensamentu, otro pensamentu kisas? Meskos ku e kuminda ta importante, laga bisa p'e kurpa, p'e hende kome, e aire ta importante p'e pulmon. Nos nos kòrda ku nan ta bisa semper nos ta sientífikamente prebá ku un hende por keda na bida mas tantu sin kome ku ora falta aire. Nos bai duik, ki ta pasa? Ta un par di ratu nos por keda sigui boyabo, despues nos tin ku bin ariba lié asina aki pa nos hala rosea. Ke men di nos pulmonnan tambe, meskos ku e e parti di sirkulashon di sanger, e nos pulmonnan tambe ta hopi importante pa nos, pa nan haña e bon aire, e bon aire, aire puru, sufisiente. Nos mester por hala rosea bon. Segun mi ta bay tin un video mas akinan. Esaki video la mi bisa tremba no ta di masha bon calidad, pero e ta duna e e idea cual cu mi kier presenta awe nochi. Tin sonido? Sí. El sistema respiratorio es el encargado de extraer del aire que respiramos el oxígeno, un gas necesario para que nuestras células puedan vivir y desarrollarse. El sistema respiratorio también permite eliminar el dióxido de carbono que las células producen después de usar el oxígeno. Este proceso se conoce como respiración. La respiración es un proceso involuntario y automático. El aire entra por la nariz y se encuentra con unos pelillos que se encargan de humedecerlo, calentarlo y limpiarlo para impedir que la suciedad llegue a los pulmones. El aire continúa por la faringe, la laringe y luego pasa a la tráquea. Esta se divide en dos partes formando los bronquios que se encuentran dentro de los pulmones. E kos blanco na te Una aire, vez bon? dentro de los pulmones, el aire pasa por unas ramificaciones llamadas bronquiolos. Los pulmones son los órganos más importantes en la respiración. Cogen el oxígeno del aire y expulsan el dióxido de carbono que el cuerpo no necesita. Los alveolos cogen este oxígeno y lo pasan a la sangre para distribuirlo por todos los órganos y células de nuestro cuerpo. Por último, el diafragma, situado bajo los pulmones, ayuda a coger y llenar los pulmones de aire, inhalar. También a expulsar el aire que el cuerpo no necesita, exhalar. El aire que expulsamos contiene dióxido de carbono y sustancias de desecho. Esei ta e zuurstof Además arm. está caliente. Ah, sí, e ta sa. Puedes sentir este calor si pones la mano en tu boca cuando expiras. El tabaco o la contaminación pueden dañar tu sistema respiratorio. El deporte o respirar aire puro son hábitos esenciales para cuidarlo. Ok, ta p'esei nos mester por hala aire puro den nos kurpa. So dikon? Si nos ta hala aire zuurstof kontaminá, e ora ei ora e bai den nos pulmonnan, e ora ei e aire ei malu ei e ta bai rònt nos kurpa, ku ta kousa ku nos por bira òf haña tur tipo di malesanan. Ripití trobe. Erko por afektá e pulmon dor ku no ta hañando rosea normal. Erko. Tin un hende ku por duna un kontesta riba esaki? Erko por afektá e kurpa? Ta bisa e pulmon, permití mi ampli'é, ke por afektá e kurpa. Erko. Sí, ok. Ok, tin mas pensamentu? Tin ka wak. Nos sa ku e sistemanan di airco ke eseinan tin e sistema ku ta laga e aire drai. Ku e airu djafó pas'é den e e e lei den e espasio, mand'é pafó ku e nobo hinka paden ke eseinan. Eseinan ta masha bon. Pero biba bintikuater ora den airco si ta afektá nos. Anto bisa si. Awor mi no sa si mi por bisa ku aki aki na awor aki. Mi tin tiki miedu. Bintikuater ora kore den airco den auto no. Of na bo kas, den bo kas, den bo kamber ku tur eseinan ta malu. Ora bo bai dòkter por ta ripará bon e kantidat di hendenan ku ta supla nanishi, ku ta sinti burnout, ku tur e tipo di kosnan ei. Wak. Friu, ta p'esei nos tin solo na Kòrsou, nos mester gradisí Dios. Ora ku nos ta den airco henter dia bintikuater ora, e kus e tela aki ta mua, tur otro tela ta mua. Ta bira vochtig, anto e ta kue haña bakteria. Anto e kos ei ta keda drai den bo outo òf den bo kamber. Si bo no ta paga e airco un ratu, habri bo glasnan, habri bentana, habri porta, laga solo ku aire fresku drenta. Anto ta p'esei hendenan tin por ta asma, problemanan ku ala rosea, ku tipo di konan asina. Esei ta afektá nos. Bon? Oké. Ora nos hasi tur loke ta di nos banda pa tin un bon salú, e ora ei nos por spera ku e bendishon lo bini i nos por puntra Dios ku fe pa bendishoná nos esfuerso pa preservá nos salú. Ke nos mester ta riba e kaminda. Nos mester ta kanando, ta hasiendo e kosnan manera mester ta. Nos por reklamá Dios. Bo si bo no ta hasi e kos, kon bo por bai reklamá Dios? Ban ku otro. Dios lo kontestá nos orashon pa su nòmber por wòrdu glorifiká. Nos ta mira unda e kos ta bai? Pa glorifikashon di Dios. Tur kos ku nos ta hasi, no pa honra Ethel òf honra otro hende, no, pa glorifikashon di Dios. Anto, pero laga tur komprondé ku nan tin un trabou di hasi. Kende nos tur tin un trabou di hasi pa nos por ta bon di salú. Nos mester kana, nos mester ta riba e kaminda, ta hasi nos esfuerso. Bon, ban ki otro? Dios lo no traha di un forma milagroso pa preservá e salú di un hende ku a kue un rumbo pa hasi su mes malu. Mi ta kue un ehèmpel. Kiko mi por, kiko mi, ki ehèmpel mi por kue aki na awòki ku ta pas ku nos? Ok, m'a disidí di awe delante mi ta kome na kas seru di Christoffel di aros ku un riu di sous anto ku baranka di karni. Ta karni blanku tòg? No ta problema, ta piská ku galiña, pero ta asina aki. Bon, m'a disidí ku mi ta bèsti esei. Anto e ta bisa, Dios lo no forma un milagroso pa preservá mi salú. Dikon? Pasobra ami awor a skohe pa mi por biba òf kome insaludabel. Anto awor mi ta bin iglesia, ora e lider di orashon bisa sigui, Ken tin petishon di orashon? Anto awor mi ta bai dilanti pa mi salú, pa mi salú. Pero Dios no ta obra, pasobra dikon ami ta bezig ta hasiendo un kos no saludabel, anto awor mi ke pidi Dios pa obra un milager riba e kos no saludabel ku mi ta hasiendo. Mi sa ku nos a kapta e idea. Sí. Rekonosé ku ta huma sigaria. Bo no sa ku sigaria e e página ta bisa ku sigaria ta mata. Eso e mester nos pidi Dios orashon pa yuda nos ku nos pulmon. Juist sí. Esaki ta un bon hopi bon. Danki, danki Angelo. Ke mester aki. Esei ta e ehèmpel. Dios no ta obra. Sí, hermano. Sí, sí. E ta bon. Asina, asina. Esei, esei ta e idea di esaki. Dios no ta obra. Pasobra ta abo mes ta bezig ta hasiendo bo mes malo, awor bo ke bisa Dios, obra un milager pa mi bira bon. Anto bo ta, bo ta sigui hasi kon bo ta pidi Dios obra un milager. Kon Dios ta hasi obra un milager? Dios ta hasi, Dios ta obra milager ora mi ta di focus, mi ta hasi mi esfuerso, ku mi ta kana e kaminda ku mi ta hasi mi gran, anto Dios ta obra e milager. Nos e deseá tambe, bon. Ok, nos ta ban aha. Un konformidat kuidadoso na e lei di Dios a wòrdu implantá den nos ser. Dios ta bon. Dios ta bon. Implantá den nos ser pa sigurá salú i lo no tin un kibramentu di esaki òf di e konstitushon. Ke mende tin algu den nos akinanan, no? Ku Dios a pone. Si nos ta hasi kumpli kuné, anto e kos ei ta yuda pa nos ta bira salú òf ta keda salú. Ke mende tin algu den nos ku Dios a pone pa nos ta saludabel òf pa yuda nos bira saludabel. Bon, i nos mester kumpli ke kuento nos ta mira kon e konan ta kana. Ban bon mas. Un dia un pariente a puntra Elena White. Nan a puntr'é kon pa preservá salú. Wak su kontesta aki, Stòp ku kibramentu di e lei, di komementu, di spiritual ku tur koko no ta hasi. Stòp di satisfasé bo debilidat di apetit. Bisti saludabel. Awor, nan mi wak kon. Mi ta djis pone un tiki énfasis riba esaki. Ora mi ta ta traha na hospital, anto mi mester a e hendenan ta bini, nan tin ku bai hasi operashon. Anto promé ku nan bai hasi operashon, nan tin ku bin serka mi pa ami tuma informashon serka nan pa nos laga bisa pa nos Wak nan parti di salú ku tur eseinan, anto despues pa nan sigui hasi tèst, despues pa nan yega serka e anastesist. Anto e ora pa nan ya fecha pa nan bai operá. Poko jefrou ta bin ku poko paña bon pertá na nan kurpa. Ke mende no? Tin paña bon pertá, strobe sirkulashon. Pert ko pertá ta sera e adernan ku tur eseinan, así ke sanger no ta kore bon den nos kurpa. Bon, ke men di nos mester wak ora nos bistinan. E no, mi ta laga e keda kinan. Traha saludabel. Hende ta traha, algun hende ta traha di, si, overtime, ok, un bon ei. Kabe traha shete, shete pa tres, kuminsá tres or òf kuator, kaba dies or djanochi. Of tin otro ta bai mas largu mes. Ta insaludabel. Bon, insaludabel. Ke nos mester wak, nos mester traha saludabelmente. Si ta ocho, ocho ora di trabou nos tin, nos tin ku traha nos ocho ora, bin sosegá, despues hasi un poko algu di deporte, sosegá nos kurpa, sigui drumi pa nos por traha mañana atrobe. Bon. Mi ta kòrda dia ami ta studia, nunka m'a traha durante mi estudio, m'a bai skol, sali skol, ora mi ta studia den enfermeria, sali skol tres or nai, yega bai traha un kaminda te dies or djanochi. Pero ora nos ta tin kas di grandi, poko jefrou boi binti aña, Ta se kos riba un rustig. Sali skol, bin tra kuator pa bo trankil asina aki, no te dies or dje nochi. No ta saludabel. Anto nan a puntra Elena White, Elena White a kontestá nan asina aki. Si. Ablief? Portier, bewaker. Kon por bis'é? Ki nos tin ku bis'é? Si e ta traha su diesdos ora, anto despues e ta bolbe ku un diesdos ora mas te meinta, esei no ta saludabel. Bon, anto mi por duna bo un ehèmpel di esei pasobra un tempu mi a eksperensi'é. Bo kurpa ta kansa, despues bo kurpa ta bisa bo awoki ta kla. Mi ta ta traha diesdos ora, manera bo ta bisa bo waker. Un dia mi ta ta asina kansá, kana, pega soño. Mi mester a skonde un kaminda, pone mi kurpa abou, pa e kurpa no tira mi abou. Drumi te meinta. Meinta nan di ku mi unda bo ta ta. Mi por a bisa nan unda mi ta ta. Mi ta bon skondé. Mi di no nan lo horta kue tur kos kisa si mi me bai kuné. Ke ben di ora nos ta laisa den foral den trabou e kurpa ta kansa anto ki nan ta bisa shutdown. E kurpa mes manera nos tin e konan di kuriente awor aki ku e e ko ta kita kita kai ei, ta kita kai e outomatnan ei. Asina bo kurpa ta hasi ku bo tap benta bo abou, bo ta kla. Ta ora e sosegá ke disidí, bon, bo por lanta awor, bo ta lanta for no te bounan ta bin kue bo. Ta p'esei nos mester wak bon Kon nos ta traha? Si bo no por traha e diesdos ora ku bo tin ku traha, bo ocho ora, bo tin ku para riba bo ocho ora, so ta ocho ora bo por traha. Bo kurpa no ta tum'é a fòrte. Bon? I lo bo no bira malu. Elena White ta bisa. Wak, hopi be mi ta tende nan ta bisa, e nan ta bisa, hereditario. Wak aki, hopi ta sufri konsekuensia di fayonan di nan mayornan. Nan no por wòrdu kastigá pa fayonan di nan mayornan, pero ta nan responsabilidat pa ta sigur i aktua kontrali di nan mayornan ku a kibra e leinan i praktiká kustumbernan robes. Eigenlijk, sita di Elena White, eigenlijk, ami no ta kere den ora nan ta bisa heredá, foral den malesa. Nos por diskutí, pero si mi mama, su mama, su mama, su mama ta tin kanser, anto e kos a kore keda bin asina aki no, bo no ta kere ku ami si por disidí bisa e koi kanser no ta sigui ku mi? Mi sa ku nos ta kapta e kos, kanser a keda bin fo'i no mama nan si keda bin asina aki, anto ami tambe tin ku haña kanser. No, tòg? Anto esei e e tèks e akinan ta bisa. E kon di mester sigui bin, sigui ku e ami, anto despues ku e mi yunan sigui bai. Ami por disidí, mi ta para akinan, ami ta par'é. Mi ta par'é, anto sigui bai. Pasobra mi, laga mi duna e ehèmpel asina aki. Nos ta bisa ku, lami ku, ya e koki, lami ku e tok numa. Komemente karni porko, karni, ok, karni, komemente karni kòrá ta malu òf esun di sigaria. Mi tata, su tata, su tata na e tur a huma sigaria bien sniki, haña kanser sniki di pulmon sniki, sigui bai. Awor si ami tambe sigui ku nan kustumber no, mi tambe ta haña kanser di pulmon, anto e kos ta sigui den nos famia bai. Pero si ami disidí mi no ta huma, mi ta hala leu for e banda di hendenan ku ta huma sigaria ku tur e tipo di kos robesnan ku drechi ku nan ta hasi ei, esaki no ta mester kumpli ku mi. Bon? Sí. E diferensia ta genétiko ku sanger ku ta kore Pero kustumber, mi no a bisa pa kustumber si e lo no sosodé. Pero e sanger ku ta keda den e famia ei, genétikamente. Sí, hermano. Hopi biaha e malesanan ta bini dor di nos kushina. Ay, mi mama, mi wela a kushiná asina di bòshi zeta, bòshi di sous. E kos ei e ta un kustumber, nos kustumber di drumi. Ki ora mi welanan ta ta drumi, ki ora mi mama ta drumi, ki ora ami ta drumi. E ta e patronchi ku a lanta den kas ta sigui desaroyá, yega na bo. Te ora bo haña sabiduria bo bisa, Ah, ah, bo sa si papia bo bes, ami ta hasié diferente. Esei, esei. Manera mi ruman ta bisa, No, pero kòrda ku ora nos a kuminsá ku nos a bisa un sanger perfekto, un sirkulashon perfekto, un sakri perfekto. Si mi mama, manera hermana Esther a bisa hoy, ta kushiná ku bòshi bòshi zeta, bòshi sous, mi mi ta haña kolesteròl. Anto mi ta haña mal tipo di kolesteròl. No, no, no. Ke men loke ku ruman ta bisa, mi ta mi mi no ta deskart'é, ke men mi no ta deskart'é riba un parti médiko, ke men mi mi drenta e tereno ei mes. Mi drenta e tereno ei mes genétikamente, médikamente, mi drenta. Mi no ta diskutí riba e pida ei tampoko. Pero nos por disidí pa hasi e kos otro. Alsjeblieft? Eskoho otro. Sí. Ke men di, Si, si, tur tur, brother, tur tur, wanneer bo ta bis'é? Ke men di, Laga e parti médiko para un ratu. Nos por skohe pa hasi e kos otro, otro. Anto esei e hermana White ta bisa kinanan. Anto e ta bisa, Kòrda bon, no, nan no por wòrdu kastigá pa fayonan di nan mayornan. Ke men ami por wòrdu kastigá pa loke mi mama a hasi robes. Ami tin e oportunidat pa mi por kambia e situashon ei. Anto, pero awor e ta bisa, pero ta mi responsabilidat pa mi ta sigur i aktua kontrali na loke ku mi mama a hasi, ke mende di bai den su su praktika i su kustumbernan robes ke ta ta tin ke la lanta mi kuné. Ke mende ami por par'é, bira bira e kos p'e bai den otro direkshon. Anto di ke men e nan aki ke ke bini ta e hende awor aki ke men di ami mester kambia e kurso i pone nan no mi pone mi mes riba e kaminda korekto ku un mihó relashon pa salú. Ke mi mi tin ku kambia kompleto manera Angelo a bisa hoy pa mi por subi e kaminda anto bèrdat aki tantu aña mi sigur mi ta kontrolá ke konai mi ta saludabel. Djis, laat mi pone esaki aserka, ku ora ku nos ta biba, sí, den un mundu kontaminá ku tur e tipo di konai, bo por hasi tur loke ku bo ta hasi, bo por bira malu tòg. Pero ta nifiká, pero esei no ta kita ku mi no tin ku hasi mi pida kos. Bon? Sí, nos ta sigui. Akinan nos ta wak un video mas kon Ora nos kome, ki kon e e proseso di digestion di e kuminda ku nos kome, kon e ta bai, anto kon e ta wòrdu opgenomen, tumá den nos sanger ku nos kurpa. Anto nos por haña un idea di kon nos tin ku kome saludabel òf biba saludabel. Bon? Across the whole planet, humans eat on average between 1 and 2.7 kilograms of food a day. That's over 365 kilograms a year per person, and more than 28,800 kilograms over the course of a lifetime. And every last scrap makes its way through the digestive system. Comprised of 10 organs, covering 9 meters, and containing over 20 specialized cell types, this is one of the most diverse and complicated systems in the human body. Its parts continuously work in unison to fulfill a singular task transforming the raw materials of your food into the nutrients and energy that keep you alive. Spanning the entire length of your torso, the digestive system has four main components. First, there's the gastrointestinal tract, a twisting channel that transports your food and has an internal surface area of between 30 and 40 square meters, enough to cover half a badminton court. Second, there's the pancreas, gallbladder, and liver, a trio of organs that break down food using an array of special juices. Third, the body's enzymes, hormones, nerves, and blood all work together to break down food, modulate the digestive process, and deliver its final products. Finally, there's the mesentery, a large stretch of tissue that supports and positions all your digestive organs in the abdomen, enabling them to do their jobs. The digestive process begins before food even hits your tongue. Anticipating a tasty morsel, glands in your mouth start to pump out saliva. We produce about 1.5 liters of this liquid each day. Once inside your mouth, chewing combines with the sloshing saliva to turn food into a moist lump called the bolus. Enzymes present in the saliva break down any starch. Then your food finds itself at the rim of a 25 centimeter long tube called the esophagus, down which it must plunge to reach the stomach. Nerves in the surrounding esophageal tissue sense the bolus's presence and trigger peristalsis, a series of defined muscular contractions. That propels the food into the stomach, where it's left at the mercy of the muscular stomach walls, which pound the bolus, breaking it into chunks. Hormones secreted by cells in the lining trigger the release of acids and enzyme rich juices from the stomach wall that start to dissolve the food and break down its proteins. These hormones also alert the pancreas, liver, and gallbladder to produce digestive juices and transfer bile, a yellowish green liquid that digests fat, in preparation for the next stage. After three hours inside the stomach, the once shapely bolus is now a frothy liquid called chyme, and it's ready to move into the small intestine. The liver sends bile to the gallbladder, which secretes it into the first portion of the small intestine, called the duodenum. Here, it dissolves the fats floating in the slurry of chyme so they can be easily digested by the pancreatic and intestinal juices that have leached onto the scene. These enzyme rich juices break the fat molecules down into fatty acids and glycerol for easier absorption into the body. The enzymes also carry out the final deconstruction of proteins into amino acids and carbohydrates into glucose. This happens in the small intestine's lower regions, the jejunum and ileum, which are coated in millions of tiny projections called villi. These create a huge surface area to maximize molecule absorption and transference into the bloodstream. The blood takes them on the final leg of their journey to feed the body's organs and tissues. But it's not over quite yet. Leftover fiber, water, and dead cells sloughed off during digestion make it into the large intestine, also known as the colon. The body drains out most of the remaining fluid through the intestinal wall. What's left is a soft mass called stool. The colon squeezes this byproduct into a pouch called the rectum, where nerves sense it expanding and tell the body when it's time to expel the waste. The byproducts of digestion exit through the anus, and the food's long journey, typically lasting between 30 and 40 hours, is finally complete. TED Ed is a nonprofit. If you value our work, please consider supporting it on patreon.com slash TEDEd. Sí? Komprondé? Un manera fásil pa bisa. Un manera fásil pa bisa. Nos ta kue pida pan pa mi por ser fásil. Ora nos sinke den nos boka ku nos kuminsá kowe, nos ta saka skupi, slijm. Anto esei ta yuda pa machiká e e pan. E ta bira un papa. Anto e ta pasa dor di nos slokdarm, nos kanal di guli, bai den nos stoma. Anto ora e yega den nos stoma, einan nan tin zuur, kiko nan asina ei, ta yuda pa kibra e pan hasié chikí chikí, hasié, laat mi bisa papa, e ta hasié papa, anto di e forma ei e ta pasa over bai den nos tripa delegá, anto den den nos tripa, sí. Dunne darm, sí. Anto e ora ei, di den e dunne darm e ora ei ta kuminsá saka e proteina, e vitamina ku tur e konai foi di e papa ei. Anto e ora despues e ta sigui kore bai den nos tripa gordo, anto den nos tripa gordo e ta sigui saka kos, foral awa ke eseinan, Anto e ta sigui kore, loke ku ta sali o ta sali komo e shushi. Ke ora ku nos bai wc, bai baño ke eseinan, loke ku ta sali esei ta ègt loke e kurpa no tin mester mas. Esei ta mas o ménos loke ku nos pidi nan. Pero ta p'esei nos mester kome saludabel, so loke ku e kurpa ta tuma pa bai den e kurpa, e sanger ta tuma den e tripa delegai, mester ta bon ko, bon kos. Si nan ta mal kos, eseinan ta yuda pa nos kurpa ta bira bira malu. Bon, pa nos finalisá, tur ku ta profesá di ta un siguidó di Hesus mester tin un sentido di responsabilidat pa preservá nan kurpa den un bon kondishon di salú, asina ku nan mente por ta kla pa komprondé asuntunan di Dios. Ven di nos komementu, no? Bibamentu saludabel tin ke ber ku nos bida religioso tambe. Si nos no ta kome saludabel, no, e mente aki riba nan ta frusa, e ta bira pretu, e ta kapta e koi Diosnan. Anto nos ta bin iglesia, bin hunga pachon, kaba ta kos straño nos ta bezig ta hasi. Bon, ke men di laga nos ban hasi importa, hasi di e asuntu di salú un prioridat den nos bida, asina e por yuda nos ku nos por komprondé Dios mihó. Dios bendishoná nos, Dios duna nos su grasia, segun ku tur dia nos ta siña mas di dje pa nos por sirbié mihó. Bisa un amen duru pa brother Eitel Pieter. Nos ta tin un pregunta mas prome ku nos sera. Ke mendi na komprondé brother. Nos kier a gradisí brother Eitel Ethel Pieters pa su programa. Anto n'e momentunan aki nos ta bai kanta nos kantika tema na serada. Mi rumannan laga nos lanta para, nos ta bay canta nos cantica Scohe Bida y proclama cu bida ta den dje. Nos tur hunto cantando. Bida y morto nos dilanti ta, batayando pa nos curazon. Bon y malu cual lo bo scohe, lo mi comparti mi decision. Bida mas kohe. Sanador, Yu di Dios, Kreador eterno, skohe bida awe. Proklama ku bida ta den dje. Shelu i tera nan ta testigua. Nos akshon ta mustra ken nos ta, ken lo gana den. den nos kurason. E viktoria ta bo desishon, bida mas skohe. Sanador, Yu di Dios, Kreador eterno, skohe bida awe. Proklama ku bida ta den dje. Awa bibu i strea i marduga, forsa pa e kurason kibrá, pan pa supli tur nesesidat. Mundu mester konosé su amor, bida mas skohe. Sanador, Yu di Dios, Kreador eterno, skohe bida awe. Proklama ku bida ta den dje. Proklama, proklama ku bida ta den dje. Nos ta gradisí bo, Señor, p'e manera tan espesial kon bo ta trata ku bo iglesia, trata ku bo pueblo, dirigí bo pueblo den bo kamindanan. Danki pa bo pasenshi i danki, Señor, pa yuda nos pa hasi e kosnan mas mihó tur dia. Duna nos bo bendishon awor ku nos ta bai kas i laga bo grasia ta ku kada un di nos, anto ku nos por bini na un otro okashon akinanan pa asina ku nos por sigui prepará nos mes pa ora bo manifestá riba e nubenan di shelu, nos tin e privilegio di risibí e yamada bendishoná pa kada un di nos. Ta pidi den e nòmber di Kristu Hesus. Amèn.